yɛli je to ni nyɛ bi zili ti dee ti dapali ŋɔ. To, ka ti yɛli ti zaa laɣisina ti ʒili ŋ-ŋɔ. Ti ninkurili n-dahili barika nti pahi o ni be doo yili la dahili barika. Domi Dagbamba yɛli ni dee nini ŋun yula ka a nyina bili. Ŋɔ ŋuni yaa ka ʒini sunsuuni yɛtɔɣa ni ku chaɣ ti baɣili kpe din taai ti na maa ŋuna. Safirila, yi nya ti kandina ŋɔ ka kum m-mali ti, ka kɔnyuri mi mali ti, ka kahi ka ti bɔri ni ti yihi zuɣu ka ti chani viindi bɛ ŋmahi gindi maa. Alaabata, n daa yɛn yɛli ni kana bɛ ka lahi m-bala. To zuŋɔ m-paana di biɛɣu maa mi n-neei maa. Doʒiɛɣu ŋɔ, Jaaman doʒiɛɣu mini o paɣa n-yɛra paɣ ʒiɛɣu. Ti tiŋgbani ŋɔ ni beni ŋɔ, ti ku beni ŋɔ, a ni ku yiɣisi na hal a mini di koliba ni bindirigu. Mani m-buri ti ba, mani m-buri ti ba, yaha ni. Alabaani pa din tahi ti na, binshɛɣu m-barigi ka ti kana ti ti yɛli ba, Ai! Di pili daa nyɛ di bɔbili daa zuɣu ma di ni tahi mini m paɣa na. N yɛri a ŋɔ yaa, naa miliya yili ka bɛ chaŋ. Suuna. Suuna bɛ o. Ni ka daam ti barigi. Daam maa mi safurila di be dee. Jaaman do ʒiɛɣu mini o paɣa sunsuuni. A'a, a yi baani, shɛhira din ka a lee mali. Babu yɛtɔɣa a daa beni. A nya ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ Dagbaŋ ŋɔ ni sam beni ŋɔ yaa. To yɛlima a daliri shɛli tahi ka a yɛn ni di be paɣa ŋɔ sani. Doo yi ŋɔ ti kpain ʒe ŋɔ zaa, mani n-kpain nyɛ yiŋɔ kpɛma. Saɣiŋgu mi di yɛn saɣim, maligu ka ti bɔra. Yɛlima dali shɛli n-tahi ka a yɛn ni di be paɣa ŋɔ sani. M bɔhi a mi, a mini di koliba ni bindirigu. A yaani, mani m-buri ti ba. Yaani. To chɛɣu n-yɛla, a ti nya alaha liɣiri, di bi diri saɣim. Alaha liɣiri kam bi diri saɣim, di nyurila koliba ni bindirigu. Ka diri dee vɔɣu ni binshɛɣu bi bo ni ni kara away. Kara away ŋɔ maa, bɛ buɣisiya ni nɔgbaya n-nyɛ li. A yi paai bɛ yiŋ ti nya bɛ ni diri bindiri shɛm, a ni baŋ ni tayiɣ bindira ka bɛ diri maa. Nɔgbaya ka n yɛr a ŋɔ. Tini kurumbundili di daa paai ŋ-ŋɔ maa, buɣili ni beni, di mi n-nyɛ ti kali. Bɛ daa ti zilisi so ka o bi saɣi ni di be o sani, buɣili ŋmaari li jia. Zuɣu mi niŋ alizumba. Asibiri alahiri dali, mani ni pahi ka ti chaŋ buɣili maa ni. Di chama. Di saɣaya. Ni pahi ka ti chaŋ buɣili maa ni. Di lan yɛli shɛli. Mani. Umaru, a wuya bebo. To ni alahiri yaa ni o ni zaŋ ka ti chaŋ buɣili maa ni, ka a daa yina ka ti zaŋ a paɣa chaŋ. Ai, tinim pun mila ti ta yiɣisi yaa, ti ni yɛli ya din nyɛ shɛm yi jɛmi ni eh, ti zaŋ ka ti kuli paɣi. Di zuɣu ka ti ni kana ti n tuui kpuɣi so namda. Sakuba maa muri mini o ma. Naawuni ni kundi. Di ku kpaŋsi ka buɣili maa chɛ. Bɛ koliba dibu ŋɔ maa wuhi ni tayiɣisi n-nyɛ ba. Alahiri dari n-ku beni. Ka a daa kani daa kani. Di saɣiya ni a daa kani a ba piri ni zaŋ jina ŋɔ ka ti chaŋ buɣili maa ni. Nyin dee mi ni ba ni Sakuba maa muri mini o ma Naawuni ni sheeya. Janda. A ni bɔhiya. Janda maa ni a daa kani ka daa niŋ yɛla ni a ba piri ti zani maa zaa. O bi niŋ jɛta yɛn chaŋ mi. O ti beni ni zani ŋun zani maa. Man jɛm ni di ku ŋmanila kaman ŋun ni kari. Zuŋɔ yɛn bola yuya maa ka sokam zaŋ o Mumuni ka a nina. Okay, saani budaali. Naa. Yi niŋ yi lɛbigirila yuya. Yakubu Samata. Swale dalili ya. Swale dalili. Ai maa mi naa niŋdi shɛm maa bi mali. Last week maa daa lan ʒimi ni zuŋɔ dali ka zuŋɔ lan paagi ka a lan ʒiya ni zuŋɔ dali. Ma ti yɛn tirila bee ti yɛn tiriya ka yi bi boora. Ti ni chaŋ office a bi mi ni bi zilisiri ti ni. N ŋɔ yaa karachi ni daa din je bini maa ma bi baŋ ti di soli. Ti mini ba yɛn niŋ samba maa domi di yi yɔri maa di yi bi paagi ti yi yɔri na bi ku lan ti ti ya. Di zuɣu ka a kɔŋko ka a niŋda ti mini ka a niŋdi samba. Bɛ bɛ yihi ti daadaashi puuni bɛ yihirila ti daadaashi puuni n-zaŋ Lɔɣu ni daa lee di daɣiri maa. Tinim samba ko daari yɛn niŋ maa. Karachi di pa bini ani yi sɔŋdi ti maa di bi tu ni o gbubi a labisiri ti nyaanga. Bini ŋɔ maa di nyɛla paɣaba soŋsim ma tira n boli di yuli NGO maa yuli booni soŋ taba a gba amaa dari n a ni zaŋ plan shɛli la zaŋ kpɛ tiŋa n bi baŋdi soli a daa pun bi booi din kanna la din bɔŋɔ ka bi lahi booi ka lahi yɛn ni daari dakulo din kanna ka a booi Ni bɔri ni o baŋ shɛm o taba maa ka o yɛn niŋ zamba maa bee a taba maa Barika a yɛn ti samli maa dama next coming week ti labina ka a bi yooi a taba maa bɛ ni tɔhi yoli bɛ mi ni Sokam ka sokam zaaha n-tahi yɛtɔɣa maa na, Meedere tuma m-bala, Meedere ka o zo m-bala, ŋun mi zo o la. Daa din je binshɛɣu ku tooi chɛ ka ti zaŋ niŋ ya. Di ni yɛn niŋ shɛm nyɛla, daa din je kpaŋ amaŋ ka a lu salima ka paai a yi bi doli yɛlimaŋli din tahi ti zaŋ a ni bi bɔri ni shɛm. Noo ni ku yɛla shɛm, zuŋɔ daa kpaŋ amaŋ ka a boogi din dari maa ni zuŋɔ din maa ni din dari maa kpaŋ amaŋ ka a zaŋ di zaa paai a Shɛba ni ku kana ni bɛ yɛn sɔŋ ya, din pa naŋgbanchɛrigu maa ka yi yɛn niŋ hali ka di ti laa maa Di chɛ ka di Naa zaŋ ti nyɛvuya paai zuŋɔ dali ŋɔ ŋuna ka o yi bi booli ŋuna ayi ŋun be Bala ka birigo chinchini ŋɔ pɔhi yoli. Ŋun be Di saɣiya kunya. Kaso garigi to ŋuni n-nyuli. Kaso garigi to ŋuni n-nyuli. To ŋuni n-nyuli. Kaso garigi to ŋuni n-nyuli. Kaso garigi to ŋuni n-nyuli. Kaso garigi to ŋuni n-nyuli. Yi so tima tibili ni dee zuŋɔ biɛɣu yi neegi yin kana o di zuɣu yin kana ŋɔ maa buɣuli ŋɔ maa di je daɣari ʒiri bɛ ka kpɛ lala bini ŋɔ maa dahi ŋɔ maa Din dee bela yi zaɣ yino sani, yi niriba ata ŋɔ maa sunsuuni, ka so yɛn yɛli, Buɣili n-nyɛ n fiigo gbuni. Yi wumya? Hey! Haba! Ka so garigi tɔŋ ŋɔ ni Hey, yino ʒini ba. Man gbaala n tayi daa n mi yiŋ bia n-nyɛ o n da pali paɣa ŋuni ʒiya ŋɔ bini maa di o sani ka o yɛn ni ka o sa mi ka di man ni ku ya maa final n bala. Ah! Di yɛlimaŋ ni nyɛ shɛli buɣu ni woligi. Tib ʒe o la sa ka di be Naawuni zuɣu sani. Sopihigu ni woligi li. Di kaya buɣu shɛli sopihigu ni woligi li. Eh! Ʒini ba. Kama. Inshallah. Di shiri nyɛla daŋ ŋɔ bela zani ka yɛn ni di ka n sani sɔɣu o din gbaai ma. Sheen ŋɔ be o sani. Daa din be wula ka n daa yɛla. Pɔi Naawuni. Hey, nyɛma, n ti so paɣa, n yɛn yɛla la nimmoo ni yɛlimaŋli. A nyɛ din niŋ a shɛm maa, a yi bi yɛli yɛlimaŋli, a yi bi yɛli yɛlimaŋli, a ni kpi buɣili ŋɔ ni. A wumya? A yi ku o ka n bila zuɣu kuli ku chɛ o kpi o kpi. A wumya? Niŋ bua. Ti chaɣ ti zaŋ kpim zaŋ kuli o. Niŋ bua. Ko yi pa pili ŋa wa kpim maa, Naawuni zuɣu. Ʒiya. Pɔi Naawuni. Sheen ŋɔ be o sani. O cham o yɛli di be o sani. A mi kuli so ti ka bi yɛli ka yihili na yaa yɛn kpimi. Wula ka gbaagi o maa ka buta. Buta buta. O bɔri ni o kpila buɣili ŋɔ ni. O mi ku kpi buɣili ŋɔ ni. Yɛn yɛn maŋli ka Zaŋ yɔ kuli. Zaŋ yɔ kuli. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Namda. N ba dan yɛla, a yi dan paɣa la, o gba ka bukata ka ka bukata shɛli. A ni suhu ka dunia. Gariya, chɛm ka ti kuli ti zaŋ a ti a yi. Chɛma chɛma. Bukata kuruba yi bɛ kɛba. A yɛla man dahim ŋɔ Gariya, gariya. N namda. Ne zi o ni nyɛ shɛli ka na wula lɛ. To, a kuli so n chɛ ka dahim ŋɔ be tooni. N niŋ wahala di zuɣu Ti tɔɣa kpe n na ʒi n-nyɛ. N niŋ wahala. Fi ka ti ti maa. Wahala ti deegi n ti deegi laɣiri ŋɔ n bi zaŋ kopu ka ti shɛli ka zaŋ da dahim ŋɔ na ka widari ti yɛn kuma bɔɣa yɛn niŋ bɔɣa bɔri bɔɣa bɔri yili ŋɔ. Abba man na bi paagi ʒini ka ti. N cheeni maa ka a zaŋ na bee? Yɛli maa di nyɛla cheeni maa ka a zaŋ na ka a zaŋ ti ma. Cheeni maa n-be a suhu ni di takahi n-daa mali a mi zuya ka yɛli a yaa zaŋ mi n-cheeni ti ma a bi mi ni di wahala shɛli cheeni maa zuɣu n-ti wahala pam cheeni maa zuɣu ka di vi cheeni maa zuɣu n-ti nya liɣiri n-zaŋ da dahim ni n-di m maŋa ka n nyɛ ŋun yɛn dindana ka a po ni n di yɛ dahim maa. Wula n-yɛn di yɛri lala? A kpuɣimi ni a zaŋ pahi, a kpuɣimi ni a zaŋ pahi, to zom Naawuni zaŋ m bini ti ma. A yi ku zaŋ ti ma ka a yi yili ŋɔ. Ti mi mila di yɛla a sani. saɣi ti ni dini ka o maŋ ka ni yɛn yɛli shɛm shɛhira lan pa di zuɣu. Naawuni ni viigi lan maa dama m bi mi n tuma n-yihi ma vi maa ni. Bebo. Wula ka paɣa la ŋɔ ka ŋun daa kpuɣi di Ŋun daa kpuɣi cheeni. To m bilan bɔri zuɣu piɛli pala chɛ ka o yi o yi M ba dooli nyɛli ni o yi Chɛ ka o yi ŋɔ. Yisima yi ti yi yili ŋɔ. Hankali maa mi la cheeni maa ka a zaŋ na a mi bi zaŋ cheeni maa na a mini yɛli yɛltɔɣa shɛli maa hankali ku teei. Di zuɣu yisima. O kana ka paɣ o maa zaa di shɛli. Yaa yisima yisima. Yisi yi yili ŋɔ. M bi bɔri yɛltɔɣa cham yi yili. Yaa yima yim yili ŋɔ wula. Yaa nyɛli. Chɛ ka o yi. Yim yili ŋɔ wula. Yaa nyɛli. Haki gɔn chani n-gɔn m-pari sariti maa chani gɔn Nyama man ni mi la cheeni maa ka a zaŋ di to cheeni maa ka a zaŋ na ka di nyɛla ka a yɛli yɛltɔɣa yaa. M bi bɔri yɛltɔɣa shɛli a yɛn yɛli maa hankali ku teei. Hankali ku teei. Chani gɔn baɣakari piɛto bihi. Amaa amaa ti ŋɔ yaa. N tila gɔn chani paari daannim de kar wula. M be bɔ. O daa paagi tikpara maa pahi. Ka a zaŋ ti o? N zaŋ pa kom ŋɔ zuɣu. Wai, amaa ti ŋɔ yaa. Chama, a yɛn suŋ o bihi maa, a doli bɛ yɛtɔɣa bini di a nyɛvili. Laɣ kara bini ka bɛ ku mali ti nyini, ka a ku mali n-ku tiri a tab Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu. Bɔni ka a be shɛm ŋɔ maa? Ka ŋun kpɛna pumpɔŋɔ ka yɛn ti lahi mali li tir o. Cheeni ŋɔ daa pun barigimi. Bɛ o, ka di kpalim ti kpari ŋɔ din ka a mali chaŋ gɔni niŋ bɛ a bɛ, ka bɛ di lan ka a ti lan a lahi zaŋ ti ba ka bɛ zaŋ yi. To, a n kubo ku lan kpe a ni. N ku yɛla, chomdee, chomdee, oi bini ŋɔ ni. Lahabali bu a tiba a la. N gomna. Wula a tiba a la. A asambili maa n-dee. Ai man yɛla ya. Asambili maa ŋmaagi a yɔɣɔ. Ai. Dama nyɛ ti ku chaŋ asambili maa yiŋa. Ai. Asambili maa ni diri fiila shɛli maa ya, ti ni ku tooi deei n be laa bini maa. A yɛr o mi gota maa, gota maa ni ku doya maa. Ma o zami ni o yɛn ti ma la bɛ yɛn kpuɣi ti mi ka ti deei ni soobuli mini binyɛra ka ti gili yaa gootanima. A yaa chaŋ paai shɛli mi Bɛ kari kahibu maa kahibu maa bi yaɣi. Dahim mi daa bi barigi ya ŋɔ. Ihi, dee amiliya yilla dee dahim la. Wula bi nyɛli yɔɣɔ? A ni ti daŋ gbana ni kaɣikaɣi. Ni Na daa zɔri kaɣili. Yo paɣa n daa chaŋ amiliya yili ti gbinigili. Wai! Din biɛni n baya. Wai! Ka n yɛra ŋɔ yaa, naa ni daa moli molo ka boli ka bɛ chaŋ ka bɛ bi gbaai lahibali. Pumpɔŋ gbuni maa pa viiya. Bɛ nyurila kolibanim maa yaɣi. Wala, kwai! Ma Dagbaŋ ŋɔ laa n-nyɛ li. Dagbaŋ ŋɔ a ti ku nya ka so mini o paɣa go n-diri mali kɔna ni kɔna ni to vihim o. Yuŋ o bi gbahiri niriba biŋkɔbiri amaa lee suuri nɔhi goma zuɣu. N-ŋɔya, a nya ka doo maa tumdi tuma maa? O shiri niŋ lala? Dee. Dama o meeri yaɣi. Haba! Ti ku bela ti binchɛriti ŋɔ ni ka bia ŋɔ po Naawuni o mini o yidana ŋɔ ni ti ku vuhi. Ka bia ŋɔ po Naawuni ni ti ku vuhi. Ŋuni m-mɛra, ŋuni n-nyuri deei kolibanima. O niŋ li. Bani nyuri bɛ koliba ni yaa, bani nyuhiri bɛ tikuma yaa, bɛ yɛla yaɣiya. Ti kum la mini o ti kum paɣa bɛ di kɔna na nti zula daam. Ni yɛra ŋɔ maa yɛn chaŋla nayili ti yɛli li. Bɛ lahi pun yɛli bɛ pukɔŋ ka nyɛ Ai! ti yɛli ŋɔ. A mi naa wum li bee o bi wum, n na bi baŋ ŋuna, n na yi shee kpaai nimaani ti bahi nyihili. Ee, ni chaŋ n zaŋ shɛli ŋɔ. Man maŋmaŋ ni yi pun nya paɣa kum, a yi ti ku nya paɣa viɛliga. N gba ni chaŋ. Paɣa, paɣa viɛlli ʒila yɛla dibaayi, o pa jaɣimli amaa o lee n zura. N kanna, n gba ni chaŋ, chaŋ n kana. Alabaana alaafee ka n kpɛra maa. N kpɛmina ni n ti puhi ki ti alahabali yaa. Binshɛɣu din gɔri ginda yiŋ o tiŋgbani ni maa pa zaɣ viɛlli bala. To amaa yɛlimaŋli, man naba pa chɛɣibu dee, man buɣ naba pa chɛɣibu nayili puli. Buɣili maa di din daa chaŋ maa, man daa kani. To yɛlimaŋli di mi daa bi gbaai m paɣa. Man suhupiɛlli ni nyɛ shɛli bala, amaa pa zaɣ viɛlli bala. A nya dahim maa yaa, To. bɛ ni yɛri ŋɔ maa, ɛɛ, Jɛnda mini o paɣa. N chɛ ka. Di be o paɣa kɔbili ni. Biɛɣu yi ku neegi ka a chaŋ bɛ yɛn mooi ti bili maa gbuni, bɛ zaa nyurila koliba. Paɣa gbubila koliba jia ka doo gbubi koliba waɣinli. A wumya bɛ o? Tikpira lan daa bolli yaa ni panta sabinli mini panta jia. Panta sabinli mini panta jia ka bɛ ʒiya nyura, o mini o paɣa. Ban nyɛ bɛ daaliɛfu zaanim yaɣu ka beni. To amaa mini ni ʒe ŋɔ maa mi ni di bi gbaai m paɣa. Yɛlimaŋli, a ni nya dee o paɣa maa, o paɣa maa, paɣa ŋun yi kuli yina nti kuli su kom m-piɛpiɛ o naba ka di piɛ zaa ka silimiingi naba maa, to nyin dol o, o ti kurigir a. Di ʒila yɛlli dibayi, o yi bi niŋ ti ku ba, amaa o yɛn nyɛla sonya. N daa m-bala, to amaa dee yɛlimaŋli a ni nya dahim maa, ma mi n-daa booni li maa, man daa mila zahim. Amaa yɛlimaŋli dahim dahim maa, ai, maa nya m paɣa mi o ni di daa hal ti nya liɣiri dali, o yi mali shili n-zaŋ li nya neem shɛŋa zaŋ niŋ di ni, shili n-lan zaŋ o labi duu. Ai, dɔbiɛlli. A nya ni yɛra ŋɔ maa ya, ya ŋɔ paɣiba, je tuma ka lee bɔri kawana ni m-baya maa, je kɔbu ka bɔri kawana ni m-baya. Bɛ chɛhi ŋuna. Dam maa bɛ buɣisiya ni miliyon pia, miliyon dibaanu ka bɛ lee da mali lala liɣiri. Naa. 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 Yiɣi bɛ viɛŋga, ti wun tuɣi, di bɛ ya bɛ o. Ka a wum ya bɛ o. Ka bɛ tooi nya lala liɣiri ŋɔ n-dari lala dam ŋɔ ka lee ka sooche niŋ na. Din ku be ti ya ŋɔ m-bala. Ɛɛ, m ba piɛhili, alaafee ka n kpɛna ŋɔ maa. Tɔ. Ɛɛ, Yɛtɔɣ shɛli n-niŋ, to di mi ni niŋ ka di yaa maa be shɛm ŋɔ maa, to sɔɣu n-daa kuli sooi ŋɔ maa. Domi shi n-deei lahibali ni yi daa zaŋ m paɣa chaŋ buɣili ni, ka buɣili ti gbaag o. Ka di bi viɛla, ka buɣili ku niŋ a paɣa taɣibu. Ka n kuna ti yɛli, Yee buɣili maa n nini daa bi nya. Domin nin yino bi nyari so buɣim. M bi chɛ. Yi ni daa nya shɛli ŋɔ maa, yi nyabu ka yi daa nya maa ka n daa bi n nyabu daa bi pahi. Di zuɣu n kamina ni ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Ka m bo nɔhi ka ti labi buɣili maa ni. N chɛla a buɣa ka ti wum nya. Chɛli! Ah! N labi buɣi din ni. Ni yɛra ŋɔ yaa piɛlli. Di daa ba din daa be yoma mahi buɣili ŋɔ kom ŋɔ di daa ku o. Ai, n ŋɔ yaa alabaani Dagbamba ŋa la bi ŋahi shɛli yaa ni nini niŋ kom n niŋ o noli ka yɛn pɔbi buɣim nyin ʒimi lihiri o. Ma pɔbisi chihi ba ya. To lala ma ŋun yɛn di o nuhi buɣili ti gbaai. Umar Naawuni deei suhu n paɣa maa. To. Yi ni maŋmaŋ mi bia maa o ni be biɛri shɛli ŋɔ maa, bi suŋ n-nyɛ o, ka o nyɛ jilima nira, ka o yaa yaɣi ni o kpuɣi n yɛli binshɛli ŋɔ maa. Di zuɣu yaa, man bi saɣi ni m paɣa daa kpuɣi binshɛɣu. N ŋɔya, bɛ kuya ni karachi, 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 ya ŋɔ karachi, karachi nti tabili gomnanti bɛ zaa tayiɣisi nyɛ ba. Shiri ku yulimi pɛn. Bɛ mali binshɛɣu gɔriti sabiri maa pɛn o noli pɔri pam ni o dihi ninsala ka pa ni a zaŋ li mi zu. Ka ninsala m-be puuni n-ŋma wɔrisi, to a ni yɛli shɛm o ti niŋ wuhiya, man yɛn bɔ a nuhi. Ee, n yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa. Chaɣ m-baŋ so ya. N yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, buɣili ni yɛtɔɣa be di ko, bɛ ŋma ʒiri paai paɣa, di be di ko, ka chɛ yi ni ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa. Kɔtini daa di buɣili maa gbaag o. Ni yɛn baŋ zaa shɛli ya laɣ bihi kirikiri shɛŋa paɣa maa ni yi zaŋ na ka yi nyuri koliba ŋmari koliba bihi la, Naawuni zuɣu. Ka yiɣi nyo buɣili maa daa gbaag o. Ai, mari ŋɔ n-nyɛ tayiɣa mari gba. Tayiɣ liɣiri ka yi diri A mini ŋɔ a maa. paɣa daa kana chirigi li, yi daa bi piɛbiri li mi. Yi daa nyu li hal ti viɛhirila koliba maa. Din ŋuna yi ni nya tayiɣisi ka o naan nyɛ tayiɣ maa. M ba piɛhili, yɛlim o, Eeh, m ba alabaani, yɛtɔɣa ŋɔ maa di jii nyɛmi ni bɔ nɔhi ka ti labi. O yi daa nyɛla mani, di zuɣu m mi daa kani, m bi niŋ yɛda. Dagbaŋ mi yɛn N daa kani. niŋ so buɣim o yɛ shɛm maa. A so buɣim ŋɔ maa ŋuna n-kɔŋko n-daa nyu o. Lahabali shɛli Ti man ban ni daa mali nyu o maa gba Di ko n-tahi ma na. So ma nyin di daa nɔhi bɛ o. Ti bɔ dabili. Ayi ni daa nɔhi mari ma yi so bi mi. So ŋɔ ŋuna ti la so bi mi nɔhi shee gari. Paɣa o ti yɛn fiɛm mi ku o ka So ʒi pala o nɔhi zaŋ shee la gari ma. binyɛra wuli m-milisi ti paɣaba. Yi bɔri nɔhi di bee n-niŋ ma di bee n-niŋ ma di. Ma biɛɣu ni simba bɛ o. Ya biɛɣu ni simba. N di biɛɣu alaamee. Yi ku lahi nyɛ chuɣu di man ku zami ni ni zaŋ di nɔhi labina ka ti Ma dabili kani. To ti kpuɣim la kani. N ŋɔya a nyɛ tim be Dagbaŋ ŋɔ to ku kpahim ma. A ti ku nya so ka o wahala lana ka o jinjam dina chahi, ka a nya so ka o viɛli polipoli di pa amaana dira. Nyin dee ku nyɛ so ka o viɛli polipoli. Di pa maana dira to ta yiɣi ba. Ai, a yɛli man bi chiha. Man paɣa yaa, man mi man paɣa mali yaɣa din ni bo. Di zuɣu man paɣa yi chaŋ ʒi de o ni ʒi binshɛɣu maa na. Man maŋmaŋ mi ni n paɣa kom mali ŋɔ maa. Di zuɣu man ni chaŋ n yi boya nyin doo vuri ka a chɛ ka n paɣa tuha so o luhira mi. N paɣa tooi ku gbaagi n luhi. Man baŋ a kani. Gomnanti ŋun bɔri ti deei ti tooi tibo ka yihiya ni paŋdi ti laɣa paŋda to to yɛlimaŋli yi daa kana ti paŋ ti maa boobi laasi maa yi daa kana maa yi daa nya ka daa din gbe boobi daa din gbe o daa booya o dili o laɣari maa o dili mi to kaman lee yɛn kana ti yɛla yaa magaʒee nim zaaha bi zɔrila a suhu ka bi tooi deei n yɛla li maa Kaman lee yi mali ni lɔɣu guŋguŋ na ti niŋ wula nti chɛ ka a baŋ. To di zuɣu hal n di tibili gba ni o yɛn deei o yɛn chaŋla kaaya. O chaŋla polo. O dila liɣiri maa, liɣiri ŋɔ din lan kani. Ka ti ni zaŋ ti dina niŋdi biɛlabiɛla ka o zaŋ o dini di. To di zuɣu kaman lee yaa a ni bi kana ti nya a li, o yi wali n-zo n-chaŋ kaaya ŋɔ ni a tana n-ki yɛn niŋ wula dama a ma ti ni mi o. Tana n-ki yɛn n-dɔɣira zaɣila bɛ a zaɣila bɛ a di zuɣu kaman daŋ na nti yɛla yaa. Ka a so kuli daŋ yibu. So daŋ yibu ni dali ka o yɛn chaŋ. Ni o yɛn chaŋla Kaayayo. Kaayayo, o di liɣiri maa ka bɔri so ni o chaŋ Kaayayo. Kaman kana ni nti yɛla ka a lee n so ku daŋ yibu yaa, ku so ku chaŋ ti liri o. A ni kuli yɛn niŋ o firimiinsi shɛli kam deegi a liɣiri ka a niŋ o deegi. A nya binshɛɣu din nahina ti Dagbamba maa? To lala m-bala. Di zuɣu ka ti boli bini maa sɔŋ taaba. NGO maa di yuli ŋɔ sɔŋ taba ti sɔŋ ti yina ti sɔŋ Dagbaŋ paɣaba ka bi yina viɛnyɛla gba zaa ŋmani bi taba ka bi zaŋ bina ti paŋ ka ti di la so ni chɛ ka o bi boori zuŋɔ bakɔi dibaayi n ku chɛni. O dili o di liɣiri maa ŋun bila miri kɛra shee gba o dili ka lɔri nia ni o chaŋ kaaya kaman kana ni ti nya a ŋɔ maa to di zuɣu yaa magaʒia nim kuli gbubili ŋuma ŋuma kaman o ni bi booi shɛm dindali maa ka yi yɛn ni shee dee yi ti lahi ni dali. Di zuɣu naa n-je suŋgo so kpaŋ a yaa ka a dee a chaŋ. Saamba n-di biɛli a duu maa ka n jɛli n-dee n yɛla. Nhii, di zuɣu ni sɔɣina ti nya hal ŋɔ di bi so nhii, ka a ku baŋ a yɛn doli so shɛli diili. Naa, Ofisa Mubarak, amaa yaa, di chɛ ka bɛ baŋ, di chɛ ka bɛ baŋ ni mani n-yɛla li. A gba yaa, di chɛ ka bɛ baŋ. Wai, ai, ka nyin di bi chɛ. No, di saɣi, chama, ni paai office, eh? Sana a dee suhigu. N su ni yɛn tima puhigu. No, chama ka puhigu. Aw ma bo. Chama kun. Sana sɔŋ tima. Hui. Tarin kpe. Eh, di zuɣu n ba buɣulana din tahi tina din tahi tina de kpɛ ŋɔ maa n bala o yi dam maa ni o kani ka di daa gbaagi o maa di zuɣu di dɔhi n bɔŋɔ ka o dana ni ti kana ni shɛhira gari pɔri Ka bɛ ti di niŋ ka o nini nya, ka o nini nya. Bɛ ka laa m-bala. Laa n-nyɛli bɛ. Ma yɛli mi kɔli ni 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 n jɛl o paɣa ni n yɛn yɛl a kɔli maa. Ŋuni m-bɔŋɔ. Zɔri, nyɛ ninkɔra maa ninni. N daŋ zaŋ li kpa chɛma a bi zɔri chip. A paɣa m-bala bɛ o. Bɛ so kali doli buɣili ŋɔ ni. Ka buɣili ŋɔ gbaagi o. Ka o kuna ti yɛla ti yɛn ni ʒiri bɛ o. Ka bo nɔhi m-maa labina bɛ o. N yɛn bɔri niŋ gba ni nya. Domin paɣa maa m bi mi o ka o tum laa tuma. Di zuɣu di niŋ ma lahiʒi pam ni laa bini ti gbaar o. Hal di di nya binshɛɣu kam gbaag o, di so bi ti yɛn ni sɔɣ o, sɔɣ n-gbaag o. Ka sɔŋ ŋun paya ti di yɛrila a yɛltɔɣa yuli sɔŋ ŋun paya ti. Nyiri fɔŋ baɣa ni chilo. Tɔri laa nyɛli. Aŋ ŋmɛ bɛ o. Nyiri fɔŋ ŋun baɣa ka chilo ni. Yaɣi ʒini. Ʒini na. Ka so garigi to ŋuni n yuli n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n yuli n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n yuli n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n yuli n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n yuli. Di kuura. Domin di pala di yɛn gbaaga. Ka yiɣi Ni daa ka kuuri kani maa mi. zuɣu ka daa gbaaga Ʒiri, maa. ʒiri. Di zuɣu di kuura. Ʒiri. Di ka ti Ʒiri la, nyɛ ŋun Di be biɛla a sani. Ʒiri la ka noli waɣila ŋɔ maa, chama. Ʒiri. Ai, n ba pira yindi yɛri la. Oi, kala yɛn timla ninni. Ai, n ba pira yɛri ŋɔ. Ko tabarikalla. Tabarikalla. A bi yɛn yɛlimaŋli a yɛn timi. A bi wum yɛn yɛlimaŋli. Di biɛsa bɛ di ka sani. Yawa ni ka o zaŋ waɣasim ni waɣasim. Ʒiri n kuna gbuba. Naabu ʒiri. Chama. Buɣili n gbuba ka man gbuba. Buɣili n gbuba ka man gbuba. Yɛma lo yɛn yɛlimaŋli. N yɛli wula yɛm nyɛma di biɛɣu ka nyin yɛlima di mi ka sa nyin biɛɣu ka baŋ ni ka o sani yɛma yihili la ni ka o sani. Ka buɣili ni ŋmari shɛli. Gba yihi di A ka b'a o bɔ a sani. ŋmari ʒiri pam. Ʒiri la n-nya. Chama. Ʒiri. Jenda di tira pa A nyɛ yɛltɔɣa shɛli yaa. Kanda n bala. Zɔri. Yɛ kanda n bala. Di chɛ ni buyi. Kuta ma yim kanda gba ŋɔ bɛ o. Ɛɛ n yɛba din ku din biɛni nyɛla ɛɛ E ya chɛ a niŋ yim pahi. din din niŋ shɛm maa. Ba bi yɛ yɛma ŋɔ la. Di saɣaya la. Di saɣaya la. Jenda a sira ni a paɣa maa wɔrila niŋ N saɣa wula n jɛla yɛltɔɣa gbaliŋ. Ai, fanda ko a ŋmari ʒiri pam jɛnda. Naabu ʒiri la Don n-nya. bini maa ni gbaari shɛm maa man bi tili yɛda la. Di ŋmanila ŋuni m mali kandi. O noli nyaɣitiri ka bayaɣi tiba. N ŋmari ʒiri pam. Chama. Ai, n ba pira di turima la. A ni turima shɛli di ŋmanila kaman a na mini zibila yuŋ chaɣibu ŋmaai bindirigu zaŋ zali. Jɛnda ka yi ŋubiri ti ka o chaŋ n mi ŋubiri ka a ku kpalim dɔɣi mini ba kpalim ti kpaŋgbali tɔhigi. A bi niŋ bala. N da ti ka o yi ti ti a ni niŋ ti zamba shɛli ti ti ni yiɣisi ni a niŋ ti zamba shɛli ti yi yɛn piri di zuɣu gba n-ŋɔ ti di niŋ a kuuli ka di waɣa. Wai, jɛnda n niŋ ma o ma n niŋ ma o kuuli. N puuni a niŋ ma Baba kuuli. di zuɣu a bini maa baŋ maa yɛn niŋdi shɛm ka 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 di yɛn niŋ shɛm pahila ka yi gba sam Eh, di ŋuna bia maa mi ku saɣasu. Ayi. Ai, jɛnda man daa pun yɛla a bia maa ni viɛ shɛm maa ka man baŋ ni ka paɣaba la. A ni daa pun yɛn ko wula ka n daa yɛla. Di chɛ ka ti di wahala di bɛ a paɣa maa sani. A ni daa yɛn ko wula ka n daa yɛla. N ti vi o n diɛ bindan bun zaɣ ti ti o ka vi naai ka vi naai di pala a nyɛ vi ŋɔ ŋuna. Di pala wɔn ti tɛ. To n ko n dola duu. Bɛ niŋ pahi. N ko n dola duu ka bi kana N niŋ pahi. N dola duu ka bi kana kuwa. N ŋɔ vi din ŋɔ ya n ŋɔ vi ŋɔ maa n ku tooi bɛ ya ŋɔ wumdi yi vi ŋɔ chaɣ ti chaŋ ya di ŋuna zaŋ ya yi ta yiɣisi kuli A da ko biɛli ti ʒe soli. Ayi. Di ŋmana. Doli kana ka doli kuli. O taɣila yuli. Dudu ko taɣali. Ala baani. Ala baani kam bi mi to ga a nya a nya amra nyo amro nye yim. Nyama amro yim mo bɛ ta. Chɛ ka n yɛla yɛli ti paai ŋɔ maa a bi di tahiri pam. Chama chama. Doli ka nyɛ o bi yuri mi. O bi yuri mi. O to bi yura. Ni ʒi o la ni to bi yura. Yin ŋmani tab ka kpunkpan do bihi. A noli firim ka bini. Chamiya chama. Zaŋ ni bin moosiri shɛm ka so bihi maa chamiya. A bɔri maa ka yɛla ni ti tin chaɣa zaŋ a dapali ŋɔ maa na. Shɛribili taɣa bimbo nyubuɣili taɣa maa shɛribila. Shiri ku zahima nyin shɛribila ka a pun chaŋ ti n vuui ha taɣa ni bimbo daa ti to di pa taali. N ba o yuli maa gba n ba piɛhili zom Naawuni niɣi ayi shɛba ban daa barigi la naa dapala o nuu daa be lala niɣi ayi maa zubu ni. Iya, din bɔŋɔ wula a bi lahi yɛri ni o dapala din bɔŋɔ dee din ka tam chɛmpili di bi lahi chɛri tampini na ni dee n ba yi ʒɛna dee Niɣi ayi la. niɣi bibayi ka bi daa larigi ka di doli doli ka di ku nyɛ ŋuma ŋuma ka ti wum ni ka yɛn ti bi wum. To din ti yɛn pahi n tiŋ maa yaa to din kuli din yila ti poni ka bi yɛn ni wari a ti kpuɣi n kana larigi niɣi nahu. Din ŋɔ a bi ku gbubi o mi di pahi bi lahi To ti zisila mi ni din kana ŋɔ. shɛm ŋɔ maa yaa a bɔri mahim ti bi bɔri ni ti niŋli girigiri ka wari a ti dee di vi domin mi o ni be dee yiŋɔ maa a sanza nini n-nyɛ o. To o ni nyɛ a sanza nini ŋɔ maa ti je ni ti yihili bini ni dama ʒintabili niŋ dɔɣim bee a chima ya ʒintabili niŋ dɔɣim o daa ti ti bia yi ʒini a mi ti ba pira. Yini kuli ni booni o wadaati maa ku mi o la shɛribila. To a nya yaa ti je ni o bi tab ŋɔ a wum. Ban ya ban ya wɛn wum ban niŋ o chɛmbɔin. To ti a bɔri ma ti yɛn yɛ shɛm yaa Naawuni ŋuna ŋun gbaai din nyɛ o na bi kɔhi ni ka o yi kɔhi dama o yɛn A niŋ o ku tooi kɔhi ni a la. Bibata. Bibata. Kɔi a yɛn kuma mi. Bibata. N ba yi ʒe na ni ti taai tibili yaa di ti di ti zaŋ o n ʒili di niŋ A to bɔhimi o. Yi buuya yi gbaaya Gbaabu ka niŋ mi. timda ti yɛma ka n zaŋ o na. Yi buu maa bɔhi o. Ai o na zaŋmi puhi ka ti chaŋ ti deei ka di mi nyɛla deei di pun. Warati din bɔŋɔ ka yɛtɔɣa waɣila. Shɛribila Shɛribila ah ka yɛtɔɣa na nyɛ yin ʒini maa. O yuli maa yin boondili shɛm maa bira wadaati n-nyɛ li. Warati Kai shɛba bɛ warati n ka i booni ŋɔ ka Nama di yila polo ni bi nyaŋ gbaŋ ŋɔ to di zuɣu di nyɛla a zaŋ a nahu maa chaŋ ti loya luɣu shɛli ka a yi kɔhimi nyin zaŋ maa ka ti zaŋ n ba ʒiri a bini ti tooi dina bi dee n niŋ ka ti gbubila ashili yi bɛ tiŋ ni ka tayiɣi ti zuki nyɛ tiŋ bia yi zaa zaanila tiŋ bia ŋɔ nyaŋa ka bi yihiri polo sani lee ti zuki ku to ka yɛn yaa gbaai tayiɣa lala chɛ ka ya ŋɔ di kuli fo maa ku lihi mini bapiri mahi maŋ dapaya ŋɔ ni ku bɛ n zuri Asan Dungu dee Nyubira la. O bo maa n chani ti kɔra ti zaa mi o. Bɔhi mi o. A ti ku tooi yɛli. Yiŋ maa di na bi chaŋ yiriŋ ka ti deena. Ŋɔya bira asibasi an daa vɔri naɣ maa chani maa baanjira ka Eh, di saha. ka nyaŋ vɔri naɣ maa chani. Kai Bɛ mba nya bɛ nya. jimbiya eh nyɛli biri maa yaa. Bo maa zaŋ a zaŋ nɛma niŋ shɛli ka paai kpim maa. Shɛjɛ n di miani miani. Eh wa kɔhili da. Eh? Dahim. Ka pala n daa bɔri dahim ka di zaŋ zaŋ ti o zaŋ ka o yɛma. Ya bula zahim a duɣuri ka da zahim. Zahim piɛri. N zaŋ niŋ chaŋ ti da zahim yin tu o. Dahim din ka kpapala yɛma. Bɔya ya dahim. Ka a kɔhi naɣ muni n zaŋ chaŋ ti da biri ŋɔ. Ayo ka lala dahim ŋɔ zuɣu n daa lan deei n yihi yiŋ o paɣ ŋɔ zaa ka ti zaŋ ba zaŋ chaŋ buɣili ni. Ti ni daa zaŋ ba chaŋ buɣili ni di daa chɛ bia biri a naan deei m paɣ mi di lahi. Ŋun bala maa, o bia ŋun bala maa, o dirila takari, ka ŋun maŋmaŋ yisa nti diri takari. Domin din be shɛm, wula a bia ŋun bala, o yula binyɛra ŋubu hali, o paɣa daa chaŋ amiliya ti zu. Ee, daa nyɛli ma ni tahili binshɛɣu zuɣu ŋɔ maa, Naawuni zuɣu lala dahim ŋɔ maa, ti ni yiɣisi ti bili na. M manima, bɛ daa sɔrila dee bini, nyiŋgokɔriti, bɛ takpariga loori nyiŋgokɔriti bini ni, ka yi ti yaɣila ti zuɣu, naɣ muni, naɣ muni bibata ka a ti yɛli ni dahim. Wala, ka daa ni bɛn diri saɣim maa di zabiri ya mi. N nyɛ vili maa ka yi bɔri. Di saɣiya. Jɛnli. Ʒinima. N nyɛ vili maa ka a bɔri la. A bɔri maa. Ka o kana o nina pa tab ka jaɣim o nina. A bɔri maa. Ka jiŋli suŋ ma bini maa yi bi yi ka o ko ŋme n-ku a kpi. Naawuni zuɣu ka bini maa yi bi yi ko kpamba chɛli chɛli ma. Yihim bini ŋɔ na. Ʒihinli polo. Bravo, dat maa ku tooi n yɛli ma laa. Maa alikauli n daa nyɛli ka a zaŋ tib. Nyini, a mi o ni bɛ bula ka di lu yi sunsuuni. M baaba, din lu m mini o sunsuuni di zooya pam, n ku tooi kali li gba. Ka o viiri kpahigu maa ka kpɛra bɛ o. Ɛɛn. Nyama. Wara, bula ka a kpe. Kpim noli yɛli ma. Di lan doli vihigu yihimi la bini. Pona chaŋ bo n kpe kpɛri ni. Dom niri ku bia gba ku tooi ŋuni ŋɔ ka o bi kpɛri ni. Chaŋ bo bɔ ka di kpɛri ni yɛli ma kam. A ni vii daashili. Chaŋ viili n pona yi bi viili n yɛli ni ku kpɛma. Yihimi la bini ŋɔ. Ɛɛ nyini bula ka a kpɛri ni. Ni a kpili a kpili o dɔɣu ni bula ka a kpe n yi bi yɛ yi yihi doli maa zaŋ sɔŋ bula ka a kpe. Bula ka a kpe yɛli ma ka n ka n ba pa yɛli ma la yɛli ma bula ka a kpe. Chɛ chɛ n ka na chɛnji bula ka a kpe. Bupinza haka ne bupita ko nyɛ o na la ko yɛli ma kpaali. A bɔri maa ka n yili ŋɔ maligu kama n boli ya na a nyɛ bini maa Zanyam a damiya kuwa mi zanyam ka o yeeli. Ayi o yi yihi bini maa a mi o yɛn chaŋ ka a ti kɔhi ka ti da nahi maa lan labisi o a wumiya ma mi la maligu ma yɛn malimi. Ŋun naŋgban ŋuniya ka bini o yima yima yima. Naanzu a bɛ daa bi dɔɣi o o daa ku so o yoli n ku fiɛbi puhiga wɛp daa mali abarika. A bɔri maa. Ŋɔ yɛn ni o dɔɣi bihi ŋɔ maa. Sobiti duu mali Naawuni zuɣu din bɔŋɔ. Diri ŋɔ maa nyɛ zahim maa. M mi yɔŋ diba la, ka a zaŋ ti da bini ŋɔ. Wala. Di ku yaɣi pɔŋkɔbiga. Bini ŋɔ kpalan kɔbiga. Kpalan kɔbiga dini, pɔŋkɔbiga bee kpalan kɔbiga? Ŋɔ aa m bi niŋ yɛla, yihi liɣiri maa. Naawuni hal salli. Di ŋɔ maa 7 million bala maa ka di banks maa mi 4 million. Ka a dɔɣiri kpɛm kuli o ni yɛli ti tɔhi lan ka di mali di zabiri a mi kɔrigi lana. A biɛli o daa zaŋ o yoli n-ku fiɛbi tia, di daa so o ni dɔɣi bi shɛba ŋɔ maa. Di zabiri a mi. Din zabiri maa n-nyɛ ba. Kuli zom Naawuni. To bini ŋɔ m biɛri ŋɔ maa m po Naawuni. N yɔŋ ti ba o yɔbu. N ku saɣili. Zaɣ maŋa maa m-bala m-bala. Shɛjɛ kpi ŋɔ kara da kara din ko o ku dɔɣi ma n zaŋ ka bɛ ŋɔra ma kpa kpa wuma bɛ kpa wuma. A gba naa ni bɔhi ti a ba. Naa ni bɔhi ti a ba. O di chaŋ ti nya paɣa maŋli bo. O zaŋ a ti zaŋ ʒili o maa yaɣa ti yɛn doya eh, A ka ti yɛn yɛm doya chaŋ. zom Naawuni nyɛma Ti daŋ ni zaa pun nyɛla neen sabila ka o lan chaŋ ti kpuɣi a gbala ka a sawula a wuui ka Mi saɣim mɔni ka pam. masala lan beli yili ŋɔ maa. M baba mi saɣim mɔni. A ka ŋun ka ka nyɛ kurwa shɛji o yɛn funu ni bubu dafa a mi sa mɔ ana mi mɔ sa ta ba na ma yam yam Ayi bira, Yaa, eh, bɛ wuma. Zɛ- Eh, wai kai, zama, zama, bɛ zama. chɛla. Ni yɛn- man ni yɛn mali shɛli, din kpɛri yili ŋɔ dundɔŋ, ni yɛn mali shɛm yaa. Eh, a dapala. Ŋuni mi o ni dali shɛli, zaŋ o labisi ka o ti deei liɣiri maa. Ti zaŋ bini ŋɔ ti bia yaa, zuŋɔ bia. Ka O bia- zaŋ li yin ti kɔhi. Eh, a Ti zaŋ- a bɔri mahim o dapala, o mini a bɔri mahim yɛn chaŋ. Eh, kai bai gbuba kai n ba fara gbuba kai ko kai wa mu saɣali bɛ chɛla chɛ Naawuni bɛ chɛla chɛ ka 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 pumpɔŋ wula ka chɛni na. gbaayuo kan gbaayuo Wa, a to a to ku o sɔŋ dundɔŋ ŋɔ ni. Bɛ bi saɣiri bia la, a deei la bini ŋɔ. Aa, kai bini waa di ti nyɛ viɛ pam ni n gba kpɛli niŋ ŋuni kpɛli bi bini maa yɛltɔɣa la gbaŋ bini gbubi nyɛ kpɛli la ŋuni Maa mi ni zaɣ kurili nyɛ ma ni nyini. Dɔɔ kpɛma, kpɛŋɔ kuli ka Wai, bihi ŋɔ. n yili ŋɔ a to ku o sɔŋ yili ŋɔ. Yisiba Kpɛma, waraate. Yisiba Shɛribila. Nyɛ ŋɔ gba nɔri tɔɣu Shɛribila. ka yɛ gbe kpe kili la o gba ni fom tab ka chɛfi gbuna maa yi ka ya n mini ya nyu ko tunya maa ni bakoi yi no hey chɛri ka na wai di chɛ ka chɛ ni buya hey hey ku chɛ Ku doli ba. ka na Bɛ ŋun gba n-lihiri ka shimi n-ti o tooni. La baŋda ka te ka ku niŋ nimmɔhi ka di nabi ka ŋubiri chinchanga ti yi tooi biɛli din gɔŋsi ka mi yuundi sokoligu ka ŋun yuunda baasigu. Bɛ mi tuma ka a tum shɛm maa, naba la ka a bɔri ti kana yiŋa ti paagi a yiŋa. Ha? O so so biɛni sɔŋdi so m-bala maa bee ka lala? Man taba ni a yiɣisi ka a ti bɔri ni a vooi ma luhi. Ayi ma boobu Ai, maa na anya bi ya. paami din paami ni ka a ti Boobu na bi paai daba la ka a bɔri ya. Mr. Mubarak, saɣandeega. Daa din nyɛ bula ka a bɔri ni ti bɔhi laɣiri maa. Paya, a ni na ti na kpɛri mɔni wula n-nyɛ li? Eh? Ka ti na zaŋ li taa, ka di nyɛla nyin zaŋ li chani m-bo dunia nam tɛri. N daa kuli yɛli la, nyɛ maa ka pa shɛli, nyɛ bin shɛŋa a yi ka chɛ ni a guura. Mali a maa di bi niŋ. Ti ni mama, hali a nyaŋ gba ni tumi ni a maa nyɛ bin shɛŋa n je kuntayi. Dama a zaŋ laɣiri maa n-du m-pa a bindira zuɣu, hali n-dam hali ka su naagi ka a ka ku bi boori li. Ŋun a fiɛbi shɛli shɛli maa ti ŋmana ka chɛ bɔri a bɔri ni a zu ti a bɔri ni ti tuma saɣim bee ka lala ni ti tuma saɣim a Okay, Abiya, sa shɛli bi niŋ mahali man ni bɔri ni yɛla shɛm yaa next time ti labina naan zo ka laɣiri maa ka naan gbubi kaaya ka mi yi zaɣ yinga awunya Daa din be. Bini ŋɔ din daa ni daa na bi zaŋ laɣiri ŋɔ ta ka ti promise ma ti ni ti nyɛ laɣiri maa. Biɛɣu kam daa nyɛla ka a damdiri puuri maa. Man nimbili na ʒini lan pala. Man nim n na ʒini lan chana n-ti chiriga. Okay, Mr. Mubarak, tin yɛn niŋ shɛm yaa man ni zalo dabisili maa next time tin kana ka laɣiri maa kani tin jeelo tin zaŋ a chaŋ sal ti ni bɛn zali ni paɣa nyaa. Daa din be. Okay, Daa we din don't be. care whatever it is. Bakwai Tin zali labina an ka dabisili baŋ ya bakwai zaɣ yinga ku ka yɛn ta. Di ku tooi nyɛ bakwai. No, man, ai, man Chira ku ayi maani m-bala. shɛm maa, Ka dini m paai m-bala bakwai maa. yinga di zuɣu. Ka a tɛni ti paai bakwai. Chira ayi ni bakwai m-bala maa. Ka laɣiri maa ka di yɛn- Di ku tooi niŋ lala, di ku tooi niŋ lala. Nyama ti yɔra, ni kani na ka biɛɣu kam ti ka biɛɣu, ti yɔra bini, n loori kpam zuɣu n darimi. N ku tooi kanna kpɛ ŋɔ just for that. Okay, no problem. We should let Bakwai bygones zaɣ be yinga bygones. kun ku ka n Tini ta. deni labina ka laɣiri maa kani o mi ni di yɛn bi yɛn kpɔri o mi. Fine. Because ti maŋ ku tooi tumdi nimaani ka bi biɛŋ ŋɔ ka nyin fiɛbi la ʒiya ka ku booi. Naawuni dini tahi You are ka very Dagbaŋ paɣaba ka stupid. bɛ ku Di ka chɛma laɣiri di tam saɣi kam man maa. zuɣu diya pam. In Dini fact, tahi ka zuɣu shi ku diya ka pam. laɣiri tam kam maa. A ni zaŋ tahi ka zaŋ chɛ di dressing. Nothing left of you. Ti shɛma. Try ma. Ida ka di Oho. Viɛli to nyɛma ai yɛn dahim maa di ku tooi barigi. N mi na bi nyɛ dahim maa ti mi ʒii ŋɔ puuni ka dahim maa barigi. Kula ti ʒii maa puuni ti yi ban chani maa puuni kula ka a ni baŋ lala. Ai n viɛli ma ni ku yɛla maa nyɛ dolli ka a nya ti ʒii ŋɔ puuni ka o dahim ŋɔ mi ku tooi barigi lala. N viɛlli. N viɛlli. Maraba. Ati. Kai ayina la. N viɛlli. Ka wula ka yi ti yaa zaya shɛm maa? Man zuɣu dimi zaa. Rahima o bin o dahim maa yɛltɔɣa zuɣu ka ti na ku zaya maa. Kusa, a mini DJ ka wula wula. I ku tooi bi wumdi lahabali, man dahim ŋɔ ku tooi barigi, man ni miya pam ni suma dahim ŋɔ. Tahiri lala, man yɛma, hankali yɛltɔɣa ka yɛn yɛli ba maa, di tahiri lala. Yɛma, yɛn suhi yɛm ya, eh, niriba a mi ti niriba anahi maa n-gɔra. Di bi tu ni lala bini maa ti niŋ, eh, ka di yɛn niŋ yi saɣim o ti ti. Di zuɣu yɛn suhi yɛma, eh, yi mi di yɛltɔɣa, yi yɛli yɛma, yi ku boli yɛma n-kɔŋko n-yɛli ma di yɛltɔɣa. N-deli, eh. Yɛltɔɣa shɛli ka man gba zaa mali ni m-pahi. A mi ka dahim din ni ʒiya ŋɔ maa, alizin bini n-nyɛ li. Ka alizin bini ŋɔ zuɣu ti yɛn tuɣili ti niriba anahi ŋɔ zaa. Ai! Pɔi, ma mi ni ku ʒiya ya din bi yina polo, ti ni bu tab yimba yimba, shee di yimna polo. Ka bɛ yɛri a pahira suɣulo, ka di shee. A ni yɛri shɛm ŋɔ maa. N tizo paŋ suɣulo, a mini tizo n-nya, eh, haba. Viɛli nira a mi mi pam ka n ti nya dahim maa. Zom suɣulo a wumya bɔ eh? Ban suɣulo Naawuni ni yihi li polo eh? Dindali nyɛla ti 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 sunsuuni ka di be eh? Na ti tamla ni yihi li polo amaa n kpam demi jaande di bɛn yuro kam sani eh? Amaa di bi tu ni lala bini maa di tuɣili ti a kpahi labi yi yɛli Wai nyama Rahina Dahim ŋuna alizin bini n-nyɛ li. Di diri ma lala fiila n ku di wahala dahim zuɣu ŋɔ ka a mi niŋ Bini di yɛri lala alizin bini n-nyɛ dahim Di ma lala. Ashee man dahim ŋɔ yila polo. Hey! Hey! Wa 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 abba maa ka moto mini ti daanabi. Eh? Wai! Ya Rabbi ya inna anzalnahu fi laylatil qadr. Hey yinima ŋun dahim barigi maa. Alizin bini maa ŋun bɔŋɔ dini. Ŋun dahim barigi. Ala ka da. 7.5. Sobiti duma la Naawuni. Wai! Yinima ya ka yi ʒiya ka di barigi. Ti ʒii ŋɔ puuni ka dahim maa barigi m baaba, man mi ni miya pam ka n ti nya lala zahim maa yɛri maa. Wumma ni o ni miya. A ni miya. Di saha bi Ninkurulim bi kpɛrila chaɣ ti zaa zaŋ ti jɛrili n-kpɛri ni laa ka a yɛra dɔn hankali ku lan tooi kpe yɛtɔɣa maa puuni. Dama yihi yɛli polo. Alizin bini n-nyɛ dahim, a ni ti ku kana ti ku taari kaman ti niŋ bɔbɔ. Alizin bini n-nyɛ li ka. A noli yɛlimi ka naɣipara, a ka hankali shɛjɔŋɔ, a gba pɔi. Dama shɛli di yina polo, di ni yina polo, yɛn yihi takɔm ku so Naawuni zuɣu laa ka yɛn niŋ. Dama yi bi ya, ti yɛn kula, yɛn kula, yɛn kula bia kpe, ka dama naan yi polo. M baaba bini ŋɔ, alizin bini n-nyɛ li ka a. Damu maa, damu maa, yi di chaŋ ka mali. Viɛli maa dahim maa malila laɣiri pam. Dahim maa gba miya di N waa nira duɣuya bee ka la. Ka a yɛri shɛm ŋɔ maa, a bi maarila a. Di jisiya suhu chɛli ka ka. Di shee na hankali. Nyama, i chɛmi kaman birim. Naanzu. I kamina ni ti mali li bee wula? Wai, yɛtɔɣa kula. Kaman birim, wula m-bala, eh? Se, paɣasariba, yɛtɔɣa kula tooi mali. Chɛli. Ma mi ni yɛn niŋ yɛtɔɣa maa shɛm, yɛ zaŋla hankali to bia naɣibu na yɛn loli so kabiri. Bia ku neei dam, m ma neei bia dam, alizuba da dam, Naawuni zo yi a ba yini maa. A yɛn naa nira duɣimi pɔi ka a na nyɛ li. Ka a ni daa nyɛ bini o noli ni to ka sakoro maa, a ni daa nyɛ maa bɔ daa tu na niŋ? Di daa tu na zaŋ bo dabiɛm shɛli din yɛn liriti a daashee. Mi nyɛ bihi ka ka hankaya. To dama ma ni yɛn zaŋ hankali shɛli yɛn barila yi zaa chaŋ buɣili ni ka bɛ ti nyuhi buɣili kom. Ma ni yɛn zaŋ ti chaŋ buɣili ni. Ama di bɔri ni nyimsi tɔn kpukparisi bɔri ban bi ka biɛɣu na ʒi nee ka dam bi bara aba. So mi na ʒe kpuɣi shee yini maa. Hankali ka a zaŋ maa ti ni chaŋ buɣili maa. Yi saha ni ti chaŋ buɣili maa. Ti chaŋ a nyu. A gba ni nyu. Sokam ni nyu. Hey, ka a gba nyu. A gba. To patali. Ama di bɔya li zim bin bin chaŋ gala ka chaŋ. Ka yi doya mana sokam yi ay ya sister dolina di chaŋ doya ni. Garimiya. Di zaa garimiya. Bayan yawo mai yi ko da ko shege ne ma garmiya. Gafara. Gafara. Eh gariba. Gariya. To tam ti nyɛ nimaani. Damdiba. Yiŋ bɛ wula? Na. Yi labina. To. Dama yi so kana ka de sɔgɔma dabisili maa kiribi lu nti. To di zuɣu eh, ma so pun yɛliya ni buɣili ŋɔ maa ŋuna di je daɣiri. Di je daɣiri. Nyin dee yi niŋla binshɛɣu din bi niŋ kamaata ka yɛn ŋma ʒiri buɣili chɛŋgona ŋun woligi ti a. A niŋ din bi niŋ din woligi ti a. Ee yin yɛri binshɛɣu ŋɔ maa dahim bee dahim. Di daa daa pun di bɛ daa daa pun zuli ka bɛ daa kana buɣili ŋɔ ni. Ka n woligi li ti ba, ka yi gba di ŋɔ maa ka ti lahi di n kana ka din kana shɛm ŋɔ maa. Tɔri zuɣu yaa, so pihigu ŋɔ yaa, din dee be yi puuni so sani, o yi bi yɛli, Wai! Ka ŋun dee yi bi yɛli, Wai! Tɔ! Tɔ, n yaba, man ni di ku bɔri shɛm yaa, a di saɣi ti naan yiri yɛla ni. Shɛjɛ yi bɔ yɛla ni. Ŋɔ maa ŋuna alizin bini. Pumpɔri n-nyɛ anab bini bee alizin di ku nyɛ shɛm di nyɛ ma o tiba ni pɔri ka lihi a nimdi maa di yɛn niŋmi di yɛn niŋ a zuɣu di yɛn niŋ a biɛɣuni. Alizin bini m-bala. Ai, din dee din je dooshee a biriwa ni yɛli Naawuni zuɣu yin dee ku paana buɣili ŋɔ ni ŋɔ ee din je dooshee yaɣi zani yaɣi zani gariya ŋɔ polo gariya zani kpe gariya zani ŋɔ gariya zani ŋɔ Hey, yino ʒini na. To, a yɛn kami. Na kama. A yɛn kami sha alaafu. Dam ŋɔ di bɛ n sani. So pii ŋɔ din gbaai ma. Di mi yi ka sani. Din di gbaai ma. A wumiya? To, a ni yɛn yɛli shɛm m-bala. N she alaafu dahim ŋɔ ni shiri bela n kɔbili ni, sopihigu ŋɔ din gbaai ma, di mi ni ka n kɔbili ni sopihigu ŋɔ din chɛli ma. To, niŋ bua, niŋ bua. Yi ku yɛli ka so garigi n-to ŋuni n-nyuli, n yi ku yɛli ka so garigi n-to ŋuni n-nyuli. N yi ku yɛli ka so garigi n-to ŋuni n-nyuli, n yi ku yɛli ka so garigi n-to ŋuni n-nyuli, n yi ku yɛli ka so garigi n-to ŋuni n-nyuli, n yi ku yɛli ka so garigi n-to ŋuni n-nyuli. Ah, niŋ ma niŋ bua. Ya hausa da kan da ka sane. Aha ŋun paya. Ŋun paya. Ko garawa. N yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n-nyuli n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n-nyuli to a yɛn kami a wumiya kama. Inshallah fu dahim ŋɔ din dee be n sani ka n tiri n tabi wahala ŋɔ so pihi ŋɔ din gbaam di mi dee ka n sani so pihi ŋɔ ŋun chɛli ma. To ŋuni n-nyuli n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n-nyuli. Yaɣama di ka sani di ka sani. N yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n-nyuli kama. Insha Allah, di shiri nyɛla dahim ŋɔ bela n sani. Ka n chɛ ka m mini n taba ŋɔ lan diri wahala ŋɔ sopihigu ŋɔ din gbaai ma, di mi lan ka n sani sopihigu ŋɔ din chɛli ma Naawuni zuɣu. Nyuma kom ko garawa, nyuma kom ko garawa, n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n-nyuli, n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n-nyuli. Yahaba, yahaba, a zuɣu so paliya. Ka so garigi to ŋuni n-nyuli, n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n-nyuli. Kama. Kai, kam zai jala, kam zai jala, wai, ka tema shee m-bɔŋɔ. Inshallah, dahim bɔ yi shiri bela n sani, ka n chɛ ka m mini n tab ŋɔ diri wahala ŋɔ din gbaam. So garigi to ŋuni n-nyuli, n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n-nyuli, n yi ku yɛli ka so garigi to ŋuni n-nyuli. Ko biri maa zabiri maa alizin biri maa n zabiri ŋɔ maa. Chinna. Hey! Di daa san bɛ di ka sani. Di ka sani. Ayi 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 kiri. To ŋuni n-nyuli. Abi yɛ yɛ maŋ la n-di. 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 A nyɛ din gbuba shɛm bɛ o. Di niŋ wula? Di niŋ wula? Di bɛ wula? Eh? Eh, di bɛ wa? Yɛ ka di bɛ? Nyaga. Luɣ din ka di bɛ, tɔɣili din bɛ shɛli. Di be m baaji gbunni. Abba Frank, a ku chɛ ka ti diri wahala. Di wahala shɛm ma ni nyɛ ma na N balima Naawuni deei suhu. Nyini n sa yɛli ti chaŋla buɣili ka di ti gbaai bia ŋɔ n dapali paɣa. Buyi zaa ka di gbaag o ka o yɛli ni ka ŋuna ka di mi gbaag o buyi zaa. To ka a mi yɛli ni yɔŋa ni o sa ka o na ka o muɣisa pam. Ma mi mi ni di be bia o sani Naawuni di o bemi yaɣi. Di mi ku beni ka viɛla naa ka di bahindiri o. Di zuɣu di dee gbaag o Naawuni o kuli doma guli ni bum ku o yiŋ ŋɔ ni. Di zuɣu ma mi ni di be bia ŋɔ a sani m poni ni a ti be o sani. A gba a gbaai o to di pa tahili. Ka a mi yɛli ni ti kana ka ti ti niŋ kara na di kɔŋ ni tooi yɛ yɛlimaŋa. Ma lala ka a yɛ to ti zaa beni ka nya. A m ba fa, ti ya ŋɔ buɣili maa yaa, o bi ŋmari ʒiri. O bi ŋmari ʒiri. Ti ya ŋɔ buɣili ŋɔ yaa, sonim yi ŋubi buɣili ŋɔ n-yihiri n-wuhiri ti so ya so ŋun ŋubi o. Ɛɛ, waɣiduɣu polo yaa, bɛ zuya yaa ka waɣiduɣunim ni niŋ je bɛ daa ti zaŋ n-kana. Zabaɣisi yaa, bɛ buɣili yaa di daa ti niŋya, bɛ daa ti n-zuya kpe ka bɛ kana. Ka bɛ ti n-zu daam ŋɔ maa ka kana bɛ naba ashɛm ka di gbaai. Ka bɛ dari ŋɔ na ka di gbaai. Dinzuɣu ti bi niŋ bɔ zuɣu. Lefa din ku gbaai bia ŋɔ maa. Niŋmi suɣulo chɛ ka ti ti pɔhi kara maa. Man ni yɛli ŋun paɣa bee a bi ni ki yɛli maa, o mi pala wuni dee. Niŋmi suɣulo, a nya e yɛri buɣ shɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa, binnamda zaaha Duuma ŋun nam du ka galisi ŋɔ, ŋuni n-nam ti ninsalinima ka ti chaŋ ti jɛmdi lala buɣili maa bee bɛ mi lala? Tɔ di zuɣu ni yɛn niŋ shɛm, Naawuni na ti tam lan yɛn woligi li ti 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 ni ku ʒiya ŋɔ. Tɔ! Amaa ti mi ni yɛn niŋ binshɛɣu ŋɔ maa mi, di di ʒɛmi ni ka ti niŋ li mɔɣuni, mɔɣuni deei Naawuni duu, domin di zaa yaɣi ka ti nya li yili ni ka N yili maa na ti di beni. zami ti chani ti niŋ li mɔɣuni. Ti yɛn chaŋ mɔɣu ni ti shɛba di yɛn ʒila malifanima ni kpe mɔla ti di chaŋ ka ti to n-ku taba ka kuna. Ti ban mali gbaɣino ni ŋɔ maa. Yaa wummi Dagbanli maa. Ya ŋɔya yaa di Kurani yaa yaɣiya ni yi ʒini dundɔŋ ni ni yi ŋmɛli. Yi ŋmɛli dundɔŋ maa dundɔŋ puuni n-tɛha ka yiɣisi dundɔŋ maa din wurim. Alkurani yaa yaɣi lala. To di zuɣu ti yɛn niŋ shɛm nyɛla Naawuni duu ŋɔ ni ka ti yɛn pɔhila karama yɛrila ka ti yi ŋme Alkurani maa. Di zuɣu ŋun kam nuu be lala nayiɣisigu maa puuni, Naawuni ni o nam yiko puuni ti yɛn nyɛlimi kpe. Amaa so yi kari di puuni yaha, ti ni lan nyɛli yaha. Di zuɣu ti yɛn niŋ shɛm m-bala. Pɔi ka ti mi yɛn niŋ n-yɛn kami Alkurani maa ka karim di ni nyɛ kabu maa. Ka buɣi nuu ŋɔ sɔŋ n-taɣili Alkur'aani maa. Nir kam ŋun yɛn yiɣisi ti ni zilisi sokam, o yɛn zaŋla o nuu na nti ka, ka zaŋ taɣili nuu puuni. Di nyɛla ka ŋuna ti zaa yɛn nya. Di yi lan nyɛ ŋuna ti ni lan nya ka ma ni yɛn piigi n suhu la ti tam lan yɛn M ba afa, wolisi n-yɛli ya ni ti gara, ti chama. Ti chama. Auzubillahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا الله يا الله يا الله يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم Emi. Solo. Ala b'a la yɔrɔ solo. To. Ala b'a To nir kam ka bɛ yi zilisira ŋun nyɛ piligu. Ŋun nyɛ piligu. Ayi, ŋun yaɣi barigu ŋɔ yɛn piligi. Di gariya. Ŋun yaɣi barigu ŋɔ ŋuni yɛn piligi ka baai. O piligi ma. Yaa din nyɛ piligi ma. Kama a yi ka naai ka n pili karim maa ka a zaŋ a nuu taɣili puli ka naan kari karim maa. Di zuɣu kama ka n pɔi ka naan zaŋ a nuu taɣili. To, n ba fa. Yaɣa maa Ala b'a yaɣa la n ka ti sa alima. N dahima n su dahim maa. Yɛlimaŋli. Dabi kama. Yɛlimaŋli dahim maa mi ni barigi. N bi mi din be shɛli polo. Naɣila ŋun kpuɣili maa mi din be luɣ shɛli polo. Ka di bela n kɔbili ni ka n ŋma ʒiri, Kuraani ŋɔ ŋun gbaai ma. Ka di mi ka n kɔbili ni, Kuraani ŋɔ ŋun chɛli ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد. Di gbaai Afa. Afa, n ka nyam, n ka nyam di ti zaya niŋ gba tabisi kura. To, n ka che n ka nyam. Zaa bela yiŋɔ ka laɣim tola n-nyura ka dira ka yaɣa maa ti barigi. Nayiɣi maa ŋun mi o maŋa, ti zaa mi bi mi ŋun kpuɣi li. Ti bi mi nayiɣi maa, Naawuni m-mi o. Di shiri nyɛla mani n-kpuɣi li, Kuruhani ŋɔ ŋun ʒi min gbuni. Di mi lan pa mani n-kpuɣi li, Kuruhani ŋɔ maa yɛn ʒi gbuni ka dabili kam nya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا الله يا الله يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. Debe Debe gbaao. Ai. Di bɛ so n da bɛ pa. Kamna wida kamna. Kamna. Chɛra. Ben pa kai chema ma yin yu du ka ni. Ko chema. Safirila tin daa ʒi no shɛŋa chaŋ buɣili ŋɔ dii lan gbaag o yin bo Ala tuuba baani ti ti. pan suɣulo kama. Sokam yɛn nyɛ yɛlimaŋli maa. Ŋuna di tooi sɛla ŋuna ni Haŋ ko kuhira. Sokam ni mirimi kpama di shiri nyɛla daam ŋɔ be n sani Quran ŋɔ din gbaai ma ka zaa nya. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا الله يا الله يا الله يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين Di gbaag o bɛ ŋɔ. Ka buɣili din ŋmarila ʒini. Ti taai. Action! Hey kai kana n pun na ba yi deli ti ya na ba di jima. Labna. To la mi n pun na di gbago mi. Man shi n pun mi bi kpaya. Shiri. Shiri. Hey fa. Chama pa ya. Shiri. Na do nyir ko ngubra. Nyir ko ngubra ka sa ka ka fa ba. Ala baani man ninkurugu nya Ai, yi bi nya tini ni fo ka ʒiya koliba kara kara ŋɔ. Koliba ko. Kai n je tɔɣa kama. Bala bala. Kama. Yɛli che ka le ba man du du bin ba. Chaŋ le le ya. Kama kama kama. Wai a kan ba so na unu bu a ti kan ba so ni yema ku kama ka. O ka shama. To din na ni lu tin bo sham. Di luya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا الله يا الله يا رب العالمين يا رب العالمين Amma dai kuma na gbaag o la buyi ba fa. Di gbaag o bɛ o. Fan solo ŋun ke la zibisira. Di gbaag o bɛ o. Ŋuna to yiɣisi. Eh, sako yiɣisi. Man paɣa ŋuni yaa. Daɣam ŋɔ di shiri bɛ n sani ka yi yɛli ni di ka n sani Qur'an ŋɔ man ʒiima n gbuni. N ba fa. Ma zaa di nyɛ ka maa ni chaŋ shɛm. Nowla. O nyaɣim bindi. Ai kai. O lab ka. O nyaɣim bindi labi piligi. A bu ŋɔ n yɛli shɛm. Ah, ma ti zaa nimbansi ni. Ni di bɛ o sani ka bi yɛli ni di ka o sani. Labi piligi. A noli zahi bindi. Daɣam ŋɔ di shiri bɛ n sani Qur'an ŋɔ din gbaai di mi yi ka n sani Qur'an ŋɔ din chɛli mi. Bɛ bi yɛli ni paɣa gbuna yi galisi. Di bi nyɛhiri yira. Ka yiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن Ai ai. الرحيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا Ai ai. وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا الله يا الله يا رب العالمين يا رب العالمين يا الله يا رب العالمين يا الله يا الله يا الله يا رب العالمين يا الله يا الله يا الله يا الله Ka yaa ŋɔ. Me dere. Bin yɛli n ba fa. Yɛlima. Yɛlima. Deeshinira dɔɣila ka ti chaŋ paɣari asayili ka di ti lu o chinchini ni ka n kpaɣili. N ba fa. Ala niŋgula. Yɛlima. N ba fa. Ti kpara maa gba man daa kpaɣili. Daadinge. N miri o yim maa. Daadinge. Yɛlimaŋli cheeni n-daa bɔrigi. To. To cheeni maa mi ni bɔrigi kuli la ti dahim shɛŋa ti ni yɛri maa. Ti mali laɣ kara maa. To yɛlimaŋli m ba buɣilan cheeni maa mi di di be n sani. To. Di be a sani? To. Ka di kuli miigi, di miiya pam ka di ʒiya ni ti yɛn kana maa sani. Ka n lee n yɛn ya chɛ ka n daŋ na ti dii n ti naai noli zali n lee fabili n fabila zaŋ niŋ ti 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 sa kana ka a lee zani n nyaaŋa. Di ku niŋla a mi ka dee ka buɣili ŋɔ maa ka je ʒiri to ma ʒiri ka a yɛn puhi dee buɣili ŋɔ maa ŋmabu maa. M ba buɣili di ku yɛn suhi a mi di a bi sɔŋ ma n gbunni viigi di zuɣu n yɛn viila di daashili ti a amiliya bili so pahi ti zuɣu ka ti mini o dola zaɣ ʒiɛ ŋɔ ti sa kana n nyɛ o ŋuni ka n ŋma ʒiri maa zaŋ pa ni ŋuni n kpuɣili ka di bɛ n sani di zuɣu ka n daŋ lɔɣu gunguŋ na ŋɔ biɛɣu naan bɛ sɔŋ din sa neeri ŋɔ ka ti sa di so ni daŋ kana a sani ŋɔ. Pa taali. N ba pa chɛli ya n taali pam. Na yi Ka chaɣ ti da nɔhi ŋɔ gili shɛm. To, kpamba me zaa di nyɛya. Bia ŋɔ maa, Ma ka ti ku tooi chɛ bia Miedile. Ka n nyɛ ŋuna a a ku yɛn doli nira n-kuli booni o pam pam lala. Di nya sundi maa man nam maa la shee. Ku zaŋ sundi dabi muɣisi nira hali. Danger, danger. A yɛn goya ŋɔ alaafee ka domin mi niri ni o paɣa shee n di ʒimi ya yuɣu saɣa ka n tɔɣali n piiri tɔɣali to kirimi ti lan deei di ti lan doli ma na ti yaɣi n ŋɔ fu maa yaɣaya ka n yɛli maa Alaafee. Jiŋli maa ni din daa din daa niŋ ŋɔ maa ʒi karili ka a daa dihi ma maa ni zuŋɔ daba ayi a bi nya ni ku doya ka di na kɔhi n nya nahi zu ka bi zisiro maa to laa yɛtɔɣa ŋɔ maa yɛlimaŋli dini muɣisi ma ha binshɛɣu lala dahim maa zaŋ a dimli na kpɛm duu ti kpuɣi a dim maa na ka ti zaŋ li chaŋ ti yooi dini ŋɔ maa ka yi dabi tiŋgbani ni a wumya? Man dini maa di lan kana man daa dan daa bi yɔri zaa a ʒibaya daa kana ti deegi o bini man daa boogimi ka bi ti yɛn n bahi naagu maa ka o daa kana ti deegi o bini. Kamani bɛ lan kani din buɣisi laɣ shɛli ŋɔ maa din buɣisi laɣ shɛli ŋɔ maa din buɣisi laɣ shɛli ŋɔ maa ma ka dee To n yo ŋuni zu n dahim maa. Medere Papa Poliŋga. Poliŋga maa n bala. Papa Poliŋga. Ayi, chɛ ka o zaŋ o chaŋ. Chɛ ka o zaŋ o chaŋ. Ayi, man bi miya. Man kuli bi miya, man bi miya. Ŋuni m-bala? Nyini nyɛ daa din be maa. You are under arrest. Ti chɛ ma. Bɔ ka a bi niŋ? Ti paai n tɔɣisi. Salma. Salma, sorry. Papaya na face dunia abike ampolo my love iye ncho hey nsapunyola konango nkodala chinchanga hey amabia kantirila nyokonango nkodala shinkafa aya malmala jibo aya malmala jibo dama nkumene kuyoge azongo ne jense ncho sabapaya na face dunia dama alle sarka jaki iye ncho sabapaya na face dunia abike ambolo my lord iye ncho umpongo bikula ngobnyambeka shela sokoro.